Nombre di Tata e di Dio e di Spirito Santo. Señor sea cuboso. Humano nell'aganus confessanus picanan panos por celebrarnos in maniera digno e misterio nan sagrado di nos fe. Ita confessa a Dios Todopoderoso, ilante et ora che presente, come a pecam tant, a pensamento e palabra, a lo que mi hace e queda sin hace. A mi culpa, a mi culpa, a mi gran culpa, mi te roga la Virgen María, tur ángel santo, y vos, mi hermano. Ahora Dios Todopoderoso, por mostrarnos su misericordia, ordonanos picanan y híbanos na vida eterna. Háganos reza. Dios Todopoderoso, voy yo Jesucristo, un corpo humano, mescosco di nos, alla que sufre morto riba cruz. Assim na boqueira demonstra-nos que caminda de humillación su discípulo nan mesterbai. Ayúdanos seguir fielmente en su enseñanza, a un día nos por tomar parte en su resurrección glorioso. A medio de Jesucristo, voy yo, nos Señor, que como Dios está viva y reina cubo en unidad de Espíritu Santo, dentro del siglo de siglo. Amén. Jesús te pone tu confianza en Dios. Pesei e no te jala atrás, ora e tinku sufre. Lectura for the book di profeta Isaías. Senhor, adunami un lenga hábil, cusa compapia pa anima gente desanima. Turma inta, Senhor talaga me espierta, cu desejo patende. Anto, me ta escuché manera un alumno atento. Senhor Dios ta sinyami escucha bom. Mi no tabay contra je, ni halatras pa su encargo. E sunku quer sutami, mi ta ofrece mi lomba. Si e que arranca mi barba, mi ta dune mi cara. Mi no ta kita cara, ora nang hasibofondimi, iskupi riba mi. Nanta quiere cu vergüenza lo pone mi baja cabeza. Pero Señor Dios, tabing yudami. Pesei, mi cara ta mustra mi firmeza. Mi no ta queda brongosa, e sei ta sigur. Palabra de Dios.
Salmo 22, está ordo cantar e nós traia nos missal na número 329. 329. Jesús había obedecido, tena morto. Pesei Dios ajalse. Con poco palabra, San Pablo te resumí el misterio de nos salvación. Lectura for di carta di San Pablo na Cristianan di Felipe. Rumangnan. Aunque Cristo Jesús estaba tamescos con Dios, e no quiera para arriba su derecho de queda igual na Dios. No, ela pone ese banda. Ela vira mescos con un cativo y igual na gente. Y ora ela aparece como gente, ela humilia su mes y vira obedecido tena morto. Sí, morto na cruz. Pese Dios ajalse na el lugar de más alto y doné el nombre que arriba tur otro nombre. Pa así na honor di nombre de Jesús, tur criatura dobla ng rodilla, tanto es nan den cielo como es nan ribatera y den el mundo bauditera. Y nan tur confesa que Jesucristo ta Señor, pa gloria de Dios Tata. Palabra de Dios. Nos canta aclamación número 52. 5-2.
Jesus habira obedecido tena morto. Pesei Dios a halse riba turcos e dune un nombre que surpassa tur outro nombre. Historia di pasión de nuestro Señor Jesucristo según San Marco. Tabata 2 dias promeco Páscoa, e fiesta riba qua judio não tem costume de comer pão sem zuurdeeg. Grupo de gran sacerdote e doutor de lei tabata busca uma maneira astuto para arrestar e matar Jesus. Não tabata deliberar assina aqui. Mejor nos no arresté durante fiesta, para quizás no viene un lanzamiento del pueblo. Jesus estava na Betânia, na casa de Simão leproso. Mientras estava na mesa, mulher adrenta com bote de alabastro, llena com perfume mais costoso, traja de nardo puro. Ela quebra o bote aqui e baixa seu contenido riba a cabeça de Jesus. Algum de estão presente acoge rabia e avisa outro. Paquico distribui o perfume aqui, lo estaba mejor vender para más que 300 florin e ajuda pobre não cuni. Ora kunang a kritika e muhen, Jesus avisa nang. Lagi, nos trobe, paquico vos ta kritike, lo que la hasi nami ta mashabon, sempre vos tin pobre nan cerca vosso, vosso por iuda nan quanto cu vosso quer, pero ami si nota sempre cu vosso. E la hasi lo que ta na su alcance, de antemano e la perfuma mi curpa como preparación para mi entierro. Y te asegura vosso que tur parte del mundo caminarán predicar el mensaje de alegría, en lo conta también lo que la hasi. Así no le queda siempre en memoria de gente. Después, Judas Iscariot, de sus 12 discípulos, abay cerca gran sacerdote nang pa entregar nang Jesus. Ora nang atende su proposición, nang acepta com alegria e a permitir suma de placa. Depois, Judas começa a buscar bom ocasião para traicionar Jesus. Tabata de primeiro dia de fiesta e dia com ang samata lamchi de Páscoa. Discípulo nang de Jesus apuntre. Da boquia para nós ter comimento de Páscoa, anto nos por vai preparar. Ela manda 2 discípulos com encargo aqui. Vai estat, allá vos lo contra homem que ta carga tinashi cu awa. Sigue su tras, tena cas cu edrenta. Visa donio di cas, maestro ta laga puntra onda e salata caminda cu so discípulo nan por tene comimento di Páscoa. Le mostra vos sala grande arriba, mebla cla pa tene comimento. Prepara allá turcos pa nos. E discípulo nang asali ba estat. Nangahaya turlo que Jesus avisa nang ia preparar o comimento de Páscoa. Ora a noite a sera, Jesus a reunir com seus 12 discípulos nang den sala aqui. Mientras nang tabata na mesa, ele avisa nang. De verdade, onde vos solo traicionami, que come comi. Essa aqui a pone nang bira masha tristo. E tras de outro a começar na puntre. Basta nota ami. Jesus a contestar nang. Ta onde boso Jesus. E sun que ta dop su panden e me sun ta yo comi. Si, yo di hende tabai, segun scrittura tabisa. Ma ai di esun que lo traicioné. Lo tabata mi hope si e no annase e hende ei.
Mientras Nantabata come, Jesús acoge pan, reza una oración de agradecimiento, quebra el pan y donena a su discípulo bisando. Toma, esa kita mi culpa. Después, él acoge un copa cubinha, agradece a Dios, adunanan y nantur a bebe for DJ. Jesús avisa. Esa kita mi sangre, pa cual Dios su alianza te queda confirma. Mi sangre, lo ta drama pa hopi gente, pero mi te asegura boso que lo mi no bebe viña más, te dia mi bebe viña novo del reino de Dios. Después de canta salmo de alabanza, acoge caminda pasero de Oleifi. Vosotros lo abandonami. Así Jesús avisa. A sobra de escritura nos talesa lo mi mata guardado y plama su carnenan foi otro. Ma después de resucitar, lo mi vai Galilea vosso dilante. Pedro a responde. Mas que tu abandonabo a mí nunca. Pero Jesús avise. Quere mi Pedro. Ave noche mes promeco gai canta, lo bobisa tres viaja cubo no conocemi. Ma Pedro asegura com firmeza. Ni más que mi mester mori cubo, nunca lo mi no pretende como mi no conocebo. Na mesma maneira aqui, tur outro discípulo também a papia. Nang ayega na kunuku yama Getsamani. Jesus avisa su discípulo nang. Oso queda cinta aqui, mientras mi tabairesa. Ela vai acompanhada de Pedro, Jacobo e Juan. Ansha a comissa poderá dizer e ela vira mais tristo. Ela avisa. E por morrer de tristeza, oso queda aqui vigilar junto comigo. Depois de acai pouco mais leu, ela cai a boa na suela e a resta pede de porta livrar de hora de sofrimento aqui, se tá possível. Tata, mi tata, pa botor costa possível, libra-me de copa aqui, ma não mi vontade, sino bo vontade sosode. Jesus abolve cerca su tres discípulos, pero ahayana na sonho. Simón, o te dormi? Assim ela apunta Pedro. Bueno, porque da lantaña siquiera una hora, vigila y reza, para no caer en tentación. Espíritu quer, verdad, pero curva está débil. Ela retire e a reza com emes palavra nang, e ora ela volve cerca nang, a trobe ela hayanang na sonho. Nang wowo tava tapisa, na notava tasa, que com a mestera conteste. Ora que ela volve para de três viaja, ela bisa nang. Ainda você está dormi, sossegar vosso curva, a horta basta. E ora a llega, quando vai entregar eu de gente den man de pecador nan. Lanta, láganos vai, es un culo traicionami ta cerca. Apenas ela bisa essei, com Judas, de seus 12 apóstolos, chega acompanhado de trupa de homem, armado com espada e garrote, mandar para gran sacerdote nang, doutor nan de lei e líder nan de pueblo. Judas é traidor, acompanha sinal com nang. Es comi comida com sunchi ta emes, areste e ribe cuidou. Ela camina derechito vai cerca Jesus e avisa, Rabi, e ela done sunchi. Depois na aco Jesus preso, pero onde estão presente a saca sua espada, a dal servidor de gran sacerdote cune, cap su oreia a fo. Anto Jesus a tuma palavra. Acaso me tá criminal que você abin com espada e garrote para correr me preso? Sempre me estava cerca bosso den templo, caminda ma duna instrução e bosso não arrestami. Pero tu resei mester sosode, para lo que profeta nantabisa den escritura vira realidade. Ne momento aqui, tur discípulo abandone e ahui bai. Sin embargo, homem joven a seguir tras de Jesus. E joven tabata solamente lacar corá rondi su curpa. Não quiera arreste tambe, pero ela laga su panha atrás e ahui bai desnudo. Nang ahiba Jesus sa gran sacerdote, caminda tur jefe de sacerdote, líder nan de pueblo e doctor nan de lei a reunir. Já leu, Pedro a seguir Jesus te dem pátio de gran sacerdote su casa. Aya ela vai sinta cerca servidor nan,
paquenta sukurpa na kandela. Grang sacerdote ng ihenter Gran Consejo tabata busca akusasyon kontra Jesus paasina ng pora ponemuri, pero nang no ahaya ningung. Tabating hopihende ku alanta testimonyo falso kontra Jesus, pero ng deklarasyon ng no tabata de acuerdo ku otro. Algún testigo falso alanta para iduna siguiente declaración falso contra Jesus. Não se atende bisa, lomi tumba e templo kumang di gente atraja. E en 3 dias lomi lanta outro com nota atraja pa mang di gente. Pero tocante di essay, tampoco ng akusasyon ng notabataklop. E ora ay gran sacerdote alanta para dilante di asamblea e apuntra Jesus. Bonoting nada di bisa contra a acusação ng kunanta lanta contra bo. Pero Jesus queda quieto e no aduna ningún contesta. Después gran sacerdote volve hasi pergunta. Bota e Messias, yu di Dios Santo? Jesus conteste. Ese imita. Y vos solo mira yu di gente sinta na mandreci di Dios Todopoderoso, viniendo riba nubia nan di cielo. Gran sacerdote quebra subisti e grita. Nós não tem mester de mais testigo. Você atende com ela ofende Deus com a palavra não. Kiko você não tá decidir? Nantur tawata de acuerdo ku etawata merece morto. Después algum acumisas kupi ribaje. Nang atapa suwowo kupanya dale kumoqueta bisando. Awor, hunga pa profeta. Tambe guardia nang dale kubofta. Mientras tanto Pedro tawata sentado em patio. Aya di criana di sacerdote llega. Ora que ela mira Pedro, quenta su curpa na candela, ela queda fihe, bom e abise. Abo tambe, estava com Jesus de Nazaret. Ma Pedro anenga. Minosa, minota compreender aqui que boquemen. Mientras ela salibay den cura, gay canta, e cria su vista kay riba Pedro, e trobe ela segura esnang ay presente. E saki tambe ta undinang. Pero Pedro volve nenga. Rato después, turehenda ng para aya, biniriba Pedro bisando. Por laga, botambe ta undinang, además botayu di Galilea. E ora Pedro comienza a zundra e jura. Mi no conoce el hombre que vos te menciona. Mesora gay canta pa di 2 viaja. Awor Pedro acorda Jesus su palabra. Prome que gay canta 2 viaja, lobo bisa te 3 viaja, kubo no conocemi. E Pedro cai na lloramento. Sumanese gran sacerdote nang atene reunião com líder nang di pueblo, doctor nang di lei e henter gran consejo, e llega na decisão, ku mangmara nang alaga hiba Jesus entregue na Pilato. Ora nang ayega cerca Pilato, esaki apuntre. Bota rei di Judio nang? Jesus conteste. Manera botabisa. Gran sacerdote nang abini ku hopi akusasyon kontra je. Tapesei Pilato volve hacia pergunta e avisa. Bonota contesta nada, tende de quanto coisa não ta acusado. Pero Jesus no aduna ningún contesta mais. E essa que estranha Pilato mas tanto. Riba cada fiesta de Páscoa, Pilato estava tem costume de duna preso liberdade e pueblo por avisa taquá. Net e dia nang tal Barabás, estava será junto com rebelde nang. Kua mata gente de lantamento. Ora que o pueblo subitrapi nang, e comisa pidi Pilato e favor de costume, ela puntra nang. Você quer para me dar rei de Judio na liberdade? Pa sobra etawata sama siya bom, kutapakudishi gran sacerdote nang entregue Jesus. Pero gran sacerdote nang instiga pueblo pa nang pedir libertad pa Barabas. E ora Pilato apuntra nang. Kiko lomihasi anto, que sunku boso tayama rei de Judio nang? Pueblo grita. Crucifique. Que malo ela hasi anto? Pilato apuntra, manang agrita mas duro ainda. Crucifique. Pilato kuker aduna pueblo su gusto, aduna Barabás libertad. Ela laga suta Jesus e depois ela entregue na soldanang kumestera crucifique. Awor soldanang ahibe de parte de palácio kuyama pretorio e ayama henter trupa junto. Nang abistie manto kora.
Nang avlecht corona de rama de sumpinha, bute riba sua cabeça, e nang asalude. Viva Rei de Judio nang. Nang adal Jesus ku palo riba sua cabeça, scupie e cai na rodia su dilante. Depois de ewega de bofong aqui, nang akita e panha cora e adune su mes bistinang, anto nang ahibe by crucifique. Na caminda, nang contra homem sireneo, yama Simon, tata de Alexander e Rufo. Essa que tauta bini de Kunuku, nanga force carga cruz de Jesus. Nanga hiba Jesus e lugar yama Golgota, lo que tanifica Carpachi. Aya nanga duna Jesus binha mescla comida pa bebe, pero e no atume. Depois nang aklabe na cruz. E a parte subistinang tirando lot pa mira kiko cada lohanya. Tabata nuebor de mainta, ora nanga crucifique. Como motivo de sua condenação, nanga escreve Rei de Judio nang. Junto com ele, na crucificar dois ladrões, na sumandrete e outro na sumangrobes. Assim, palavra de Santa Escritura abira realidade. Nang aconte den malhechor nang. Hende nang kutaw tapasa e banda, asagudi nang cabeça e nang insulte ko e palavra nang aqui. Aham. Abo kuta tumba templo e volve lanter em 3 dias. Salva bo mesa or e barra foi cruz. Ne mesma maneira aqui, gran sacerdote nang e doctor nang de lei, também a hasibofon de jebisando. Ela salva outro não, mas o mês é não por salva. Messias, Rei de Israel, laga nos mira que bota barra foi cruz, então nós lo quer dembo. Hasta e dos homens nang kunang a crucificar junto com Jesus a insulte. Foi 12 horas de merdia, te 3 horas de tarde, escuridade a tapa terra. Banda de 3 horas, Jesus a grita duro. Eloi, Eloi, lama sabachthani. Lo que tanifica, oh Dios, mi Dios, di kong bo abandonami? Algum di esnang kutauta para e banda, atende esse e avisa. Ata, eta yama profeta Elias. Undi nang ako rebay busca spons a hinke de vinagre, poneriba palo e a trata na laga Jesus bebe. Guarda pouco. Ela avisa. Bang mira se Elias tabini para barrer foi cruz. Pero Jesus a dá grito duro e a entregar seu espírito. Está in carodia romana. Sta volvelanta para, sta continua. Mesmo momento, cortina de templo à esquerda 2, de arriba te abou. E oficial, que estava parado diante de cruz, mirando com Jesus a morrer, exclama: Verdade, essa aqui estava de Deus. Dia leu, também algum mulher estava para mira. De nang estava tin Salomé, Maria Magdalena, Maria, mama de Jacobo Jr. e de José. Tempo que Jesus estava na Galileia, sempre não acompanhei para percorrer a pé. Estava tem hopi outra mulher mais, que havia em Jerusalém junto com ele. Estava tem já viernes esta bispo de sábado. A noite já a ser acaba, hora que José de Arimateia a chega. Essa que estava membro respeitado de gran conselho, quem estava angelar vinimento do reino de Deus. Ela toma a coragem de vai cerca Pilato para pedir culpa de Jesus. Pilato a queda estranho, que Jesus por amor caba e ela chama oficial de trupa. Ela apuntou se verdade que Jesus estava morto. Depois de arranjar informação de jefe, Pilato alaga dona José a culpa de Jesus. José a compra tela fini, a barra a culpa foi cruz, lore de empanha e pone de graf, que ela laga coba de barranca. Depois ela lora pedra grande diante de entrada de graf. Maria Magdalena e Maria, mama de José, estavam presente para mirar na onda na pone culpa de Jesus. Palabra del Señor. Por Cinta Romana. Foi paixão aqui que nos acaba de escuchar, nos está dentro de Simão Santo. Simão
grandi e son di mas importante pa nos fe, siman principal e enter aña. Dia nan santo, ora nan santo, e tempo santo nos sta inaugura. No tira pa cachó lo que está santo. No entrega na mundanidad, na mundo lo que está sagrado. Y el día nan nos dilanti está sagrado, no pa mundo, no pa mundanidad, no pa cachó. Ante día nan pa Dios, pa nos alma, pa salvación. Láganos reorganizar nos agenda, nos compromiso nan de tal manera para nos estar presente durante el día nan santo aquí. Ta trata solamente de 3 días, más que ta Simán Santo, ta trata de 3 días, de ya jueves, ya viernes, ya sabra anoche, mañana ya domingo mainta, continua ya domingo. Eso hizo, ya jueves, el último cena del Señor, institución de Santísima Eucaristía, de sacerdocio, entrega de mandamento de amor. Ya viernes, pasión y muerto de nuestro Señor, ya sabrá anoche de madrugada, mañana, ya domingo, resurrección de Jesús. Ya ves el santo sacrificio de última cena, ta 7 horas, manera costumbre. 7 horas noche. Después Jesús estaba en el hof de Oleifi, ese capel de Santísimo Sacramento, ta que da abrir enter anoche, para nos vigilar, manera la pide Pedro, la pide su apóstol, para nos vigilar, para nos no caer en tentación, para nos acompañar, Señor, en su tristeza, en su soledad de Getsemaní, en anoche de traición. Cualquier hora de anoche, vos por pasar en capel para vigilar un rato con Jesús, nuestro Salvador. Ya viernes, ainda 10 horas, la costumbre de un camino de cruz vivo, pero la celebración principal es un litúrgico de pasión y muerte de Jesús 3 horas tarde, hora que la entrega su vida para nos. 3 horas tarde nos lo celebra pues, su pasión y su muerte. Después lo tiene oportunidad para confesar, para asignar aquí en el sacramento de confesión, recibir gracia de salvación, el sangre precioso que adrama riba cruz, para quitarnos picanan. Ya sabrá un día de silencio, un día de luto, un día de meditación. Anoche, 10 horas, manera costumbre, delante de misa, nos lo encende candela para transformar la noche en día, para manifestar que luz está triunfar riba oscuridad, que vida está triunfar riba morto. Y vos mesmo compra un vela aquí na Roque de Buki, nos turlo sende vela, nos lo renovamos, compromiso bautismal, promesa non bautismal, recibe bendición con agua de bautismo que nos lo bendiciona, para así resucitar junto con nuestro Salvador, nuestro Señor Jesucristo. Ya domingo, día de resurrección, ta diz continuación de fiesta aquí, continuación. Están a celebrar ya jueves, ya viernes, ya sábado noche, para continuar el gozo de resurrección riba ya domingo, el santo sacrificio de misa, 8 horas y 10 horas na papiamento, 12 horas de merdía na español, 6 horas tarde na papiamento a trobe, y de 2 días de Pascua, ya luna, también manera costumbre, el santo sacrificio nuevo de Mainta, nos dedique principalmente a grande, a enfermo, y en el santo sacrificio aquí incluye también el sacramento de Santo Óleo, para haya fuerza del Espíritu de Dios, el Espíritu Santo, transmitidor de óleo, que el obispo lo bendiciona, ya razón aquí, na misa San Francisco, 7 horas noche. Esa aquí está
e agenda e programa di ora nan santo, di dia nan santo, di Siman Santo. Ojalá nos tur por participar en lo cual está principal, central, y más importante de nuestra año, para lo cual está celebración de nos fe. Láganos lanta para urmanan, láganos pedir Señor para acompañarnos con su gracia y ayudarnos viva ese manaki santo de una manera verdadera y auxiliarnos también